Первый день в Стамбуле. Daha sonra dalgıçlar tüple açılan yerden buz gibi gölete girdi. Ortaya bu görüntüler çıktı. Ardahan'da soğuk hava etkisini sürdürüyor. Bölgede gece en düşük hava sıcaklığı Ardahan'ın Göle ilçesinde ölçüldü. Ardahan'da dondurucu soğuklar etkili olmaya devam ediyor. Soğuk hava özellikle gece ve sabah erken saatlerde etkili oluyor. Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ın önümüzdeki günlerde tarihi bir çağrı yapmaya hazırlandığını açıkladı. Bakırhan çağrıyı desteklediklerini de dile getirdi. Şimdi detaylar için başkente çevireceğiz kameralarımızı. Teyze Özgür Altın tüm detayları paylaşıyor. Teyze hoş geldin. Neler aktarıyorsun? Arzu Yıldırım Şenlik, teşekkürler. Kolay gelsin. Evet, yani parktan oluşan heyet İbro'ya ziyaretler gerçekleştirmişti. Bu ziyaretler sonucunda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir takım ziyaretler yapılmıştı. Купила новый фен и решила его попробовать от марки Aprila. Я пользовалась сегодняшним феном. Мне очень понравилось, и я с ним уже пользуюсь где-то уже 6-й год. 6-й год я его пользуюсь. Вот решила новый купить. За 1600 лир купила. 2 USB. Сейчас попробуем. Открыла вот так. Вышла вот книжечка. Вот такой фен. Нет у нас Дайсона. Будем пользоваться турецким. Вот такой вот метр. 2 насадки. Еще одна насадка. Сейчас будем пробовать.